Good afternoon mga boss. May installation kami ngayon na QCY F24 dashcam. 4K resolution na siya mga boss. Ito yung pinaka-latest na dashcam namin. Na-install namin dito. QCY yung brand. Dito pala na-install namin sa Toyota Rush 2020 model. Yan. Ito yung driving record niya. Yan. Ito yung back cam. Yung back cam niya. Then, dual mode. Front and back. Then ito yung front. Yan. Pwede yan ma-adjust mga boss. Up and down. Sa harap. Yan. Change natin. Swipe kayo papuntang left. Pwede din ma-adjust up and down. Yan. Then pag mag-reverse kayo mga boss, reverse tayo. Automatic na siya magti-trigger sa reverse camera. Yan. May guideline na din siya mga boss. Then, ito yung brightness niya. Naka-setup na lahat mga boss. Yung oras. Then, Monday. Yan. 4K resolution. Recording na siya mga boss. Bale, dito magkita yung recording niya sa file management. Yan. Video front, video back, video lock, auto. Ano na siya lahat. Yan. Ito yung laman ng QCY F24 dashcam. Yan. 4K Ultra USB dashcam F24. Naka-latest ano. Visit our shop mga boss. Dito lang sa Anvers Auto Accessories. Yan. Governor Ramos Street, Santa Maria, Sir Tayo.